Bonjour, je m'appelle Karel Govadama, travaille dans l'association ASCLB, Association Sportive Culturelle Loisirs de Belle-Mène. Je travaille avec les contrats aidés, CUI. Le but de l'association, c'est l'entretien des chemins, des sentiers, espaces verts. Premier sentier, chemin pavé de Belle-Mène. Toujours l'entretien, aménagement, les murettes en PHS, pavage, et puis la formation aussi. Nou néna dé kontra d'avenir, é lé kontra d'avenir, inn va sèrv gid touristik é lot pou èd lasosiasion sékrétèr. Le chemin, i dépar dopi Belle-Mène, chemin pavé, é i ariv a Bouillon, Faux Jardin. Pou fé la marsh, le spor, la kours, piknik, épi la fèt osi. Une fois dans l'année, nou organiz Journée du patrimoine, mois de septembre. Sa i déroul sur 2 jours. Donk nou prézant in pé lasosiasion, lé zobzé lontan, le chemin pavé, pi nou fé animasion podium, maloya, pi na restorasion, a boir, a manzé, tradisionèlman, kom lontan té fé. Néna osi bann marmay lékol i pas la osi pou vizité avèk lé profésèr, dékouvrir listoir, lé plant. É osi, néna in pé listoir ki dat dopi lontan, bann gramoun lavé rakont anou, na in ros repas sab, sa, lé jan té giz in pé le sab dé koté pou koupé di boi, lé zèrb, tousa. Pi na in ros osi, lontan osi, banna i apèl sa ros pat de sheval, par rapor pétèt lavé in trézor té kashé désou. Lé jan té vien fé dé roshèrsh osi, fouy lé trou sur le shemin pavé. Bin, lé trou ke lavé, kan té fé lé travo, rotrouvé, an fin de kont, lé jan lavé rakont anou, sété lé jan té vien roshèrsh lé trézor sur le shemin pavé. Bin, a mon avi, la pa trouvé. Le dézièm santié, shemin la Sours. An fin de kont, sé listoir tout in kartié. Avan, lé jan té vien roshèrsh dolo la. Avèk zot fèr blan, trozoir, té port zot tèt é dan la min, partou. Té sèrv pou litilizasion boir, manzé, tousa, ainsi de suite. É landroi néna listoir osi, an mèm tan, banna la fé in kaptaz, in sitèrn, omoin konmsa, demoun i gingn rékipèr dolo la, dan sitèrn la. Épi, néna in troizièm santié, shemin Makabi. I sort Makabi, i ariv Moulin à Eau. Le santié la, sé listoir osi dopi lontan. Avan, lé jan té pas par la, pou amenn le kann a lizine, avèk le sharèt bèf. Épi, navé in férik osi, té fé désann la kann a sik osi, pou alé vèr lizine Savana. Le férik sort Belle-Mène, désann ziska Moulin à Eau, apré té anvoy la kann a sik lizine Savana. É mintnan, le férik lé pi la, bien domaz. Mé sé tout in istoir. É moin mèm, pèrsonèlman, oui, mi préfèr le férik té ankor la. Pou bann jenn apré, i voi sa vréman. Donk, anou, nout bi lasosiasion avèk lé salarié, sé la, travay, sé kontra 2 zan, mé kan fini, zot fé la sédik, mé pandan la sédik, fo zot lé motivé, roshèrsh in travay, omoin konmsa, zot i gard touzour le kap pou avansé, èt motivé tou lé zour, lévé le matin épi alé travayé. Alor, mi ankouraz kan mèm lé zasosiasion osi, i vé édé lé kartié, tousa, parske lé trè inportan, la, bonpé de jan i travay pa. É lé pa fasil pou lé zasosiasion parske i fo le prézidan lé motivé, i fo li ankouraz vréman. An plis, li gingn pa rien. Pa fasil, mé mi ankouraz kan mèm lé jan, lasosiasion, de kontinié porté le projé, èd lé jan di kartié.